Belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Membru Parlamentu Nasionál husi bankada Partidu Demokrátiku rekoñese dezenvolvimentu Timor-Leste kontinua hakdasak tanba la iha unifikasaun polítiku ne'ebé adekuadu. Liuhusi plenária tersa-feira ne'e, Deputadu António da Conceição Kalohan hateten, dezenvolvimentu nasaun Timor-Leste presiza entidade hotu nia kontribuisaun, tenke iha unidade polítika ida. Atus ne'ebé mak ita halo iha Parlamentu ida-ne'e, labele de'it hatudu ita ida-idak ninia bandeira. Maibé ita hamriik iha bandeira ida RDTL ninian. I tanba demokrasia ita hotu-hotu sei duni hamriik husi ita-nia partidu. Ha'u hakarak atu fó hanoin ida-ne'e para atus de konsertasaun polítika iha Parlamentu Nasionál, hodi bele dudu ita-nia dezenvolvimentu. Ita lakon tinan barak ona ho ita-nia disputas polítikas. Ne'ebé ita intromete iha fatin hotu-hotu. Instituisaun ida tama instituisaun seluk, hodi halo buat hotu-hotu paralizadu. Ita-nia dezenvolvimentu la la'o. Ita-nia povu halerik. Ita nafatin kontente ho ita ida-idak ninia bandeira polítiku ninian de'it. Haluha ita-nia responsabilidade ho kompromisu ne'ebé mak ita halo ba povu. Deputadu Kalohan hateten, reprezentante povu labele haluha ninia responsabilidade ne'ebé promete ona ba povu durante kampaña eleitorál katak loke dezenvolvimentu únika ba povu, maibé realidade hakdasak. Tanba Timor-Leste promete ona katak iha tinan 2025 sai membru ASEAN ne'ebé permanente, ne'ebé ida-idak mai la'ós defende fali ninia bandeira, ne'e dezenvolvimentu atu la'o ba oin susar uitoan. Se hakarak harii dezenvolvimentu ne'ebé sustentável ba povu, husu atu ko'alia ba malu, la'ós atu haketak malu, tanba dezenvolvimentu nasaun ida atu la'o ba oin presiza ema hotu nia kontribuisaun. Reportajen Melda Fátima, Cardenho Alves, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.